N atxa mutu tristi tudu algen ta kóre ta bai pa ba stranjeru pamodi pensa ma la bu ta ten vida midjór. N ka sabe si si ben asi, si kes algen ki bai ta ten kel vida, ma di konta es ta pensa ma no ki nos stranjeru nu ta traze pa li pamodi é kel imajen ki nos nu ta traze ó ki nu ben nos pasa féria nu ta mostra ma nu ten nu ta mostra ma nu ten boa vida ma nu ten karu ma nu ten kel-li nu ten. Olá pessoal lá na casa, hoje nu sta li pa más um sessão de podcast e hoje nu tem li ku nós ninguém mais, ninguém menos ki Sónia Varela. Sónia Varela é um uh, fidju di cabo-verdianos e cabo-verdiana nativa, né? É nasce na Portugal e nes momento é ta vive na França e es dias li é passa pa nos gabinete, pa nos local de trabalho pa ben fala ku nós, pa nu ben odja uh, el é kenha, pamodi e nu ta dibinha ma el é um Grandi spritu ki sta li oji ku nos. Boa tardi li, né? Tudu bon? Boa tardi, tudu dretu i abo? Sta tudu dretu, grasas a Deus. I primeru kuza é, nu kre sabe ken é bo. Alén di nos dja nu dja nu interaji ku bo, mas pesoas la na kaza pa ten noson di di kenha ki nu sta fala del i ku kenha ki nu sta fala, né? Ok, nton a minha nomi é Sónia né, ami N kria nasci na Portugal, nasci na Portugal, ku 12 anu N bai pa Fransa, nton desdi 12 anu ami gosi dja N tene 40, N sa ta mora la na Fransa, nton nha vida mas N pode fla es ta txoma-m mas di franseza pamodi N vive mas na Fransa. E ya, é kila. Bu vive na Fransa e em relason a a a a ser un kabuverdiana na na Fransa mesmu na Portugal kal ki kal ki é sensason mo ku ta xinti komu imigranti ne? Ja papia papianu un poku di bu di bu relason ku ku Kabu Verdi ne? Prontu, na prinsipiu era kunplikadu pamodi kantu ki N txiga Fransa es ka konxeba Kabu Verdi. Óki bu fla-s, prontu, bu ta fla-s ma bo é di Purtugal, né? Es ta fla, ah, má Purtugal ka ten prétu, abo é di undi? N ta fla-s, ami é di Kabu Verdi. Ah, Kabu Verdi, Kabu Verdi na undi? Pa N tenta gosi splika-s pa undi ki ta fika Kabu Verdi. Mas na prinsipiu, kantu ki mi N txigaba na Fransa, ka ten txeu algen ki ta konxeba Kabu Verdi. Pesoas ka ta ka ta sabe i i undi, ne? Ka konxeba propi. Gosi go ki algen bu ta fla-s abo é kabuverdianu, es ta fla, ah, Kabu Verdi, dja N odja na tilivizon, dja N konxe, dja N ben. Mas antis es ka tinha kel noson, e pa bu fika ta splika, ah, é ilhas ki ta fika frenti di Senegal. Eu konxe Senegal na Afrika, si. Sin, ah, nhos é afrikanu? Sin, anos é afrikanu. Afrikanu ki ta mora na ilhas frenti di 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 Yeah, Senegal. Frenti di di kontinenti. Di Kabu Verdi, na undi ki bu ten rais asi, familiaris? Mi, nha familia, prontu, ami é di di ilha di Santiagu, né? E nha familia sta kria na Saltu, ki es ta fla Madjada, né? I gosi, i gosi nu ta sta, nha pai ku nha mai fase kaza na Kalheta, nton óki mi ben Kabu Verdi é más la ki N ta sta, na Kalheta, N ta ba odja famílias, né? Mas é más la ki N ta fika. Dipôs ki bu bai ki bu ki bu kria pamodi N ta dibinha ma ô N ta diskunfia ma a determinadu momentu talvês bu dura ki ki ben Kabu Verdi ô kantu bu éra mininu talvês bu ta binha más poku ô pur vontadi própria bu konxeba más poku. I bu ta kustuma ta ben Kabu Verdi ku ku txeu frekuénsia ô nen pur isu? N ka ta ben sima N ta krê. Né? Pamodi nu ta kre senpri ben senpri né pa nu ta atxa bilheti si pa nu kunpra pa nu ben. Mas N ten stadu, pur izenplu es anu li dja N ben 2 bes, N ben na mes di abril na mes di abril, gosi N torna ben na mes di junhu. N ta spera ma di li pa anu fina ma N ta torna ben inda, pamodi Kabu Verdi dja fika pa mi. Un sítiu di di diskansu, né? Di undi ki bu ta ben, tipu bu ta toma kes bon inerjia pa bu bai, bu ta diskansa, bu ta bai é sima ka bo é un algen novu, bu ta torna ba infrenta kel kel dia-a-dia ki nu ta ten la na Fransa ki é muitu kansativu. Dja pa mi é inportanti ben Kabu Verdi. Tanben Kabu Verdi pa bo ta signifika é sima un dizafogu, né? Un. un alíviu óras ki óras ki bu ben. I txeu bês nu ta pesoas ta fla-nu txeu di realidadi di Europa, mas talvês nos kenha ki ka konxe obviamenti ka ten kel noson di modi ki é vivênsia na Europa. Kal ki kal ki é realidadi la? Bu realidadi na dia a dia, rotinas, tudu isu ne? Prontu, mi ta fala pa mi ne, nha realidadi eu di kel ki N atxa ne é un vida muitu kansativu. Europa, spesialmenti Fransa ne, ki undi ki N sta na zona di Paris, é un vida bu ta sta senpri ta kori, senpri senpri. Bu la di kel mumentu ki bo bu labanta ti kel mumentu ki bo bu ba deta, bu vida é senpri ta kori. E trânsitu na strada, e kori pa ba trabadju, pa bu txiga na ora, não sei ke. Ten kel dia di trabadju, dipôs di trabadju e trânsitu otra bês pa volta pa kaza, e kel ó ki bu txiga kaza kansativu, pô striba ku djanta, pô diskansa un bokadinhu pa dipôs bu ba deta, é un vida mesmu kansativu, stresanti. Algen di fora ka ta ten kel noson Ka ta la. ten, yeah. Es ta pensa ma nu sta sta na sábi, ma nu ta ganha txeu dinheru, não sei ke, mas é ka so kila nau, é mesmu, ami própi N ta fla-l, é ka vive, é sobrevive. É, pamodi ki talvês i konparandu Kabu Verdi talvês oportunidadis di di trabadja i ganha ganha dinheru é midjór, mas kel ladu familiar, kel kel dentu kaza mo ki nhos ta konvivi sabendu ki dja bu fla di di rotinas ki nhos ten N ta N ta pensa ma txeu bês nhos ka ta konsigi odja ô aproveita konpanhia di kunpanheru sima nhos devia ne. É kela. Tudu isu é. Pelo menos bo mo ku ta mo ku ta lida ku ku isso. E kel área di di família, ami pur izénplu, ami ami N ta mora mi só né, nha pai sta vive la na Fransa ki 15, 20 minutus di karu di nha kaza, mas N ka ta N ka ta odja-s sénpri. N ta odja-s é na iventus, é na mumentus ki nha mai ta disidi txo panha tilifoni i fla, bon tudu algen Fin di semana li na kaza, dia tudu algen ta faze un sforsu ta bai la na kaza. Mas si non dia a dia é mi so, é trabadju, kaza, kaza, trabadju. N ka ta sai pa N bai ninhun sitiu pamodi N ke na primeru lugar é kel tenpu ki ta sta pamodi la na Fransa tenpu é ka sima di Kabu Verdi ne, la ten friu, ten ten txeu txuba, nevi, dja ki sta kel tenpu si bu ka ta kre sai, bu ta fika dentu kaza. Dja ami N pode pasa fin di semanas tudu senpri na kaza sen poi pé na rua. Pamodi e kel kuza di bu ten un semana ki bu ta sta ta kóre, dja fin di semana bu ta ka diskansa, dja família ta fika mutu mutu poku bu odja bu família. Pa bu faze kel sforsu pa bu pode odja bu família. I obviamenti komu sima nu ta flaba bo txeu ten ten txeu txeu bes pesoas kada pesoa é un algen ne kada algen é un algen i ten pesoas alves ki ta karese un poku di kel di kel kolu di kel di kel abrasu di di familia di di amigus i oras ki si a nivel a nivel emosional a nivel espiritual talves nu ta nu ta fika meiu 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 frajil ne pamodi nu ker dizer nu. Skodje si kalhar ten un nivel un konfortu ne i ku bens materiais ku ku dinheru ku ku saúdi mas kel ladu spiritual kel ladu di di sentimentu poi ami N ta imajina ma talves ten oras ki bu ta kre da bu mai un abrasu mas na trabadju ku kel kuza bu ka ta bu ka ta pode. É konplikadu inda mas nha mai gosi el é raformadu nha mai ku nha pai es é raformadu i es ta ben Kabu Verdi dja duranti xis tenpu es ta sta fora. Dja ta fika konplikadu mesmu aséru, ta fika konplikadu e pur isu ki é inpurtanti pa mi pa N ben Kabu Verdi, pa N ben toma kel ar, kel anbienti, kel inda odja nha mai ku nha pai si sta li ne, dja é muitu é muitu inpurtanti sta djuntu di di familia e ben toma. Mas kontu nu ta fla ben toma kel benson né dja ya é inportanti pa mi Yeah. ya. E já agora, kusa ku sta atxa di, di Cabo Verde? Tudu bes ku ben kal ki kal ki Cabo Verde ten txeu pa fla mas ami N atxa ma Cabo Verde senpri sa ta bai na un bon. Na un bon kaminhu, dja sta midjora, pamodi primeru bes ki N ben Kabu Verdi foi en 2010. N atxa ma di 2010 pa gosi txeu kuza dja muda, txeu kuza dja muda, e Kabu Verdi gosi sta xeiu di turismu, N atxa ma pa nhos li ma pode faze di un serta forma pode ser bon pa Yeah, Kabu benéfiku, Verdi, ne? sim. Mas pa nos ki ta ben, ki dja sta, nu pode fla, tudu dja sta fetu la na Fransa, ne? Ó ki nu ben Kabu Verdi pode ser un xoki inda un bokadinhu. Un xoki di realidadi, Di realidadi, izatamenti. Não sendo, ami ben, pur izenplu, pa mi ben faze nha dukumentu des bes li, foi mesmu konplikadu. Foi mesmu konplikadu en relason a e ke kuza, bu ta bai oji es ta fla-u nau, ben manhan pamodi dukumentu ka sta, o papel ka sta, o ten eru, o ten un kuza si, dja. Yeah, kiston di, di Kabu Verdi é txeu kela. É txeu kela, kiston di atendimentu i kes instituison públikus alves ta dura ku, ku atendi. Nton, óras ki bu ben di un realidadi tipu Europa, di já di paízis di primeru mundu sima Fransa, en ki kuzas é mutu más rápidu ki es, ki es, ki es tipu di konstranjimentu la. I txeu kabuverdianus mesmu ta, ta, ta ben pa Kabu Verdi ku, ku intuitu di, pur izénplu, ben kria un inpreza, mas i tudu kel prosesu alves ta dura ki. Pode ser difísil. Ta dura ki rizolve, pesoas talves ta volta mesmu ku kel, so ku kel ideia, ku kel, ku kel xintidu, ne? Ago, bu ideia, bu ka ten nun ideia di, di ben Kabu Verdi ku, i objetivu di, di invisti o di para na Kabu Verdi mesmu, inda bu ka pensa? N kre sin, kel-li nha dizeju. Nha dizeju é propi ben Kabu Verdi para li. Mas N atxa ma nos komu fidju di kabuverdianu nu ten ki ta ben, nu ten ki ta ben priparadu. Pamodi ten txeu kuza ki nu pode faze li, mas é pa ben ku tenpu, é pa ben priparadu pa kuza. Ki N atxa ne pa kuza da sertu. Dja ami inda sa ta sumara i na Ta djobe terenu, kuze ki ta kuze ki ta oferese ne. Pode da, kuze ki mi tanbe N pode da pa Kabu Verdi pamodi N atxa ma é inportanti é ka so nos nu ben nu ranja un kaza i abri un loja si N atxa ma nu debe faze. Más txeu inda pa nu da pa Kabu Verdi, pa Kabu Verdi pa subi más más pa riba. Por akazu até bu perspektiva é é interesanti pamodi txeu bes nu ta pa nos sosiedadi kapitalista pesoas ta preokupa so ku ya ten un kaza ten un karu ya tene tipu nha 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 vida fetu ka ka kre sabe di di más ningen i óras ki un pesoas ta fla ya N kre N kre oja kuzê ki mi N pode oferese Kabu Verdi ne i. Nta, nta uza más, más inda na insisti na kel kiston la di, di sta priparadu. Pamodi alvês txeu, txeu pesoas ta fla sta priparadu a nível finanseru pa en Kabu Verdi. Ma mesmu kantu bu fla xoki di realidadi, primeru ideia ki ben na kabesa é pesoas alvês ka ta sta priparadu pa, pa abri mon di sertus luxu, ne? I pelu menus bu ta konsidera ma kel é un di kes difikuldadi ki, ki txeu bes pesoas ka ta. É un grandi difikuldadi sin, pamodi é ka sima la na Europa, txiga abri bu bu loja o dja bu sta li bu ten ki ta odja i kondisons di algen ki ta sta li, pamodi si kalhar kel ki bu sta ta ben bende kes algen ka pode kunpra, o kes algen ka meste tanbe, bu ten ki ta ben odja kuse ki sta mestedu li, kuse ki sta ta falta. I i odja si bu pode djuda ku kila. Ami N atxa ma kila é mutu inpurtanti. Ya, txeu bês, txeu bês é, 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 é mesmu, é mesmu isu. Ago ku vida na Fransa, na, na Europa, pamodi oji en dia nu sabe ma ten txeu, txeu kuzas ki, ki ia vira moda si kalhar, ta papiadu txeu, pur izénplu, komu rasismu i bu sabe ma óras ki bu ta vive na un país ki nu ka meste sta ta sta ta spesifika li, mas ki é un país sendu europeu, nunka bu xinti na peli kel kel kiston di rasismu la ou ou nen pur isu? Ami pur akazu nunka N ka xinti. Go é pamodi N ka ta presta atenson ou N ka N ka pasa pa kila mesmu. Kel agon ka sabe fla. Mas N konxe txeu algen ki dja pasa pa kel kuza di rasismu, ki sa ta pasa tudu dia, tudu dia nu ta odja, nu ta odja-l la na Fransa, kuzas ki sa ta pasa e e ku pulísia, e pulísia ki ta para senpri kes mesmu tipu di pesoa, ker dizer, pretu o kes pesoa ki ta ben di Áfrika di di norti di Áfrika ne, ki es ta ben di Marokus. Mas ami pesoalmenti nunka N ka xinti, mas N ka kre spera pa txiga na mi. Pa txiga na bo, si, si. Si, dja, dja ami N atxa ma sta na kel mumentu pa mi di ben pa Áfrika. Si, si. Di serta forma, ami kiston di, mesmu kiston di rasismu, ami mutu pesoalmenti, txeu bes N ta odja-l komu un kiston di, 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 di ten pesoas ki ka ten orgulhu di, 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 di si kor, ta bon? I o di di si kondisons. É verdadi ki ten kazus di rasismu. Pur izénplu, N ta admiti pur sin, N podia até fla-u preta, pur izénplu, ma bo é preta. Na ki sentidu ki N sta fla-u? Alvês N ta fla-u preta na sentidu di N enaltese ma bo ten melanina di más tinjidu, né, peli, na rasu di peli más más tinjidu. Má ten kel kuza gó, é kel intenson. Alvês nu ta txoma pesoas ta fla-u preta, má ka na sentidu di el fla-u ma bo bu ten melanina, né. Ma mas na sentidu di di uza kel-la kontra kontra bo, pe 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 ofendeu. Nton, txeu bes kel kiston di algen fla, ah, e fla-m e fla-m pretu, si. Ten pesoas alves sima bo fla, ma bo é un algen talves menus atenta a kel kes parâmetrus la, mas talves bu ka ta mutu bu ka ta mutu konsidera sertus sertus i kuzas komu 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 rasismu. Mas é un é un kazu ki. Infilismenti na mundu ta kontise i pesoas ta faze ta faze diskriminason di pesoa pur kualker kuza, pur kondisons ekonómikus ô mesmu ô mesmu kondisons biolójikus né. I kal ki é perspektiva ki bu ten en relason a jovens na Kabu Verdi, en relason a imigrason? Pamodi oji en dia no ta odja jovens ata bai txeu, kal ki perspektiva des? Txeu dimas. Epa, é difísil fala di kila pamodi ami komu algen ki kria na Europa N ka pode fla-s, ah, ka nhos bai, nhos fika li, né? Tudu algen ta kre ba konxe, ta kre ba sabe i tanbe es ta kre si kalhar bai ba forma tanbe pamodi pa es ben, pa es volta, pa es faze tanbe midjór, né? Mas N atxa mutu tristi tudu algen ta kóre ta bai pa ba. Stranjeru pamodi pensa ma la bu ta ten vida midjór. N ka sabe si si ben asi, si kes algen ki bai ta ten kel vida, ma di si konta es ta pensa ma no ki nos stranjeru nu ta traze pa li pamodi é kel imajen ki nos nu ta traze. Ó ki nu ben nos pasa féria nu ta mostra ma nu ten, nu ta mostra ma nu ten boa vida, ma nu ten karu, ma nu ten kel-li, nu ten dinheru. Ki bo bu ka sabe modi ki kel algen sa ta pasa la na Fransa pa ranja kel dinheru, pa ranja kel karu. Dja ami N atxa ma jovens di li sta ku txeu iluzon, txeu iluzon di Europa, ma Europa bu ta bu ta ten tudu. Pode ser ki sin, pode ser ki nau, mas prontu. Ami N atxa ma nha vós ka ta konta txeu pamodi es ta fla el sta la, El sta la, el sta la dja el sa ta fla-nu pa nu ka bai. Di serta Pa forma. bai, pa bai ma ta odja, ta odja kuzê modi. Sin, di serta forma bu ta fika un bokadinhu suspeita en fla en fla Sertu, sertus kuza. Ami N ta, N ta atxa ma é, ma é, ma é un kiston di. N ka ta fla ma nho, ma, ma ken ki sta la ma é kulpadu tanbe, pamodi imajina bu ta trabadja un anu interu i dja bu kre ben Kabu Verdi pa ben, pa ben, pa ben diskansa po. Ningen ka ta sai di la pa li, la na trabadja tudu dia konstantimenti pa ben li. Pa el leba vida da mesmu forma, el ta ben aproveita, el ta pasia ku familia i tal. Sim. Yeah. E, e, e alvês jovens li ta kaba ku kel, ku kel persepson la, ku kel, só ku kel imajen la. Imajen. E mi la algen ta kistionaba, será ki kenha ki sta la ka podia mostraba mas sobri modi ki el ta leba vida un poku tanbe pa pesoas ten noson? Era bon, era. Era. Era bon, sim. Pamodi asi es ta odja ma Dia a dia di stranjeru é ka fásil, é ka fásil. Mesmu bo standu na Purtugal ba vive la na Fransa, vida é ka igual, é ka fásil. Nível di vida é diferenti. N atxa ma argen na Portugal ma ta aproveita más di vida ki nos na Fransa. Ki na Fransa, né? É, ten ten más ténpu livre. Ami, N kre faze un pergunta ki N konxe alguns pesoas ki nos é, nos é amigu mesmu, nu ta papia txeu. Nton, es sta ta flaba mi ma kantu eu ba pa Portugal, e nase na Kabu Verdi, mi mi txora alguns situasons. Abo nunka txiga kel situason la di Klaru ki xinti si, sufokada pa. klaru ki si, klaru. Manenti, manenti, manenti bu ta, tipu bu ta xinta na txon bu ta fla, bu ta ta sai, bu ta txora pamodi bu ta fla modi ki N ta sai di kel situason la. Ax ax ku ta txiga un pontu ki ten ki sai, ten ki sai, ma dja sai, dja bu ta bu ta pensa na bu kabesa bu ta fla prontu. Dja sta, dja N txora, gosi kon ten ki ta ten ki ta labanta, ten ki ta bai. Ten ki ta avansa Ten ki ta i sigi avansa. pa pa Mi ta fla prósimu senpri fasi. ma ka ka izisti ninhun prubléma sen suluson. Si ten un prubléma ten un suluson. Purtantu bu ten ki ta buska. Ma normalmenti kal ki ten kuzas ki é en komun i lágrimas ki é en komun, pesoas ta txora pa motivus komun. Kal ki ki ta kuzê ki ta lebaba bo ô lebau algun situason alvês a a txora? Kal ki situasons ki é komun né? Sen pa sen sta ta bai pa un ladu muitu pesoal né? Muitu Não, pesoal. ta bai pa ladu pesoal, dinheru. Dinheru, exatamente dinheru. Dinheru, ó bu txiga un pontu ki dinheru sa ta faltau pa faze xis kuza ô pa memu pa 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 kaba fin di mês. Bu ta xinta na txon bu ta txora pamodi bu ka ten mo ku ta faze. Inda por sima si bo bu sta bo so, inda si bu sta ku bu maridu ô ku bu mudjer bu ta konsigi, nhos dos nhos ta nhos ta djunta mo nhos ta avansa, mas o ki bu sta bo so é difisil. É mesmu É konplikadu. difisil, é diferenti i bu ta kontra so bu ta konta so ku bu kabesa. Yeah. Txeu bes alves suma bu fla tudu tudu prublema ten si ten si soluson i alves ten prublema ekonómiku alves nen senpri ka ta konsigi resolve ku ku dinheru i pelu menus bo alves na oras dipos ki pur izenplu txora o antis di txora na kuze ki bu ta ki kuze kal ki bu pasa tenpu o un hobi un kuza ki ta pou bu ta bu ta odja o un múzika pur izenplu pa bu arma distrai un poku disparese menti ne. Ami N gosta txeu di múzika, tipu N ka ten ninhun tipu di múzika ki N pode fla-u é kel múzika la ki N ta obi. So N poi un múzika si dja spritu ta ba ta tipu ta kalma não sei ke. Tanbe N gosta txeu di natureza, dja sai da un volta si N ta bai da un volta ta bai anda. Dja spritu ta ba ta trabadja, tipu ta ba ta kes enerjia ta txiga na mi ta fla-m pa N kalma pa ma tudu ta bai sertu. Sim, i kel i kontatu ku natureza di serta forma é é spiritualidadi né, forma komu nu ta manifesta i nu ta nu ta relasiona. Kal ki bu relason más intimamenti né, kal ki bu relason ku ku kel ladu la né, bu bu propi divindadi ô pa manifestason mo ku ta manifesta tudu kel Akreditar na kuzê ku ta akredita i. Ami N ta akredita ma N ta akredita txeu na natureza, N ta akredita txeu na universu, né? N ta akredita tanbe ma ten un spiritu forti ki kria universu, ki kria-nu nos tudu, né? Dja ami óki N manifesta é kila, N ta manifesta natureza, universu. Kel spiritu forti. Kila ki ti gosi ta manten di pé i ta pon avansa, ne? Yeah, i bu relason antis, ponto el tipo si, relason antis di bu di bu relasiona ku, imajina otu algen o ku otu entidadi komu natureza, e Ten ki ta ten tudu un prosesu di auto autokonhisimentu ne, ken ki ten ki ta konxe bu bu kabesa. Abo oji Sonia, bu ta konsidera ma bo dja dja konxe bu kabesa na na monti sintidu a pontu di bu di bu konxe mesmu ne? N atxa ma inda N ka txiga na kel pontu ki N pode fla ma dja N konxe nha kabesa dretu ne, pamodi na vi dia a dia é senpri. Bu ta ba ta aprende, bu ta ba ta bu ta ba ta aprende né? Mas dja N avansa txeu na kila, dja N avansa txeu, dja N sabe. É kel kuza, dja N sabe na kuzê ki N ata kridita, dja N sabe na kuzê ki N krê di nha vida, né? Dja N sabe undi ki N krê ba mora. Mas inda, inda axu ki inda ten más trabadju inda pa frenti. Sim, e tudu kel kes aspétus la é é kiston ku ku própi diskubri kal ki é bu kal ki é bu papel na undi ki ki é bu lugar na mundu, né? E sima bo bu fla bo djo djo ten noson pratikamenti di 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 kal ki é bu papel i undi ki é bu lugar. É. Undi ki é bu lugar? Nha lugar é li. Li na li na Cabo Verde é di é di serteza. Di serteza, né? Não, N pode fla li na Áfrika é di serteza. Gó N ta kre pa ser na Cabo Verde, ma N ka sabe. Pode ser Cabo Verde, pode ser otu país, mas por enkuantu N sta fokadu na Cabo Verde. I ten ten un situason ki ki ta kontise, ki infilismenti ta kontise, ki alvês N ta konstata i fidjus di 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 imigrantis ne, fidjus di kabuverdianus ka ta ka ta mutu kre ten kontatu ku ku Kabu Verdi, otu ka ta mutu ben i sobritudu un konxe ate ki nase na Fransa ka ta mutu nen papia kriolu dretu ne. Bo si kalhar foi foi kulpa di kenha ki bo bo gosta di di Kabu Verdi ki bo ta oia Kabu Verdi des forma ki ate bu forma di papia kriolu é é fluenti ne grasas a ken grasas a bu mãe a bu avó o. É grasa nha pai ku nha mãe e grasas a famílias ki N tene na Kabu Verdi nha avó nha avó ki dja bai Éra txeu inportanti nu ten kel relason ku el pamodi nha mai éra txeu prósimu di si di si mai ne. I dipôs ami sénpri Kabu Verdi sénpri foi un ka se manera di fla na kriolu foi sénpri N tive sénpri orgulhu di ser kabuverdiana pamodi Pa kes algen ó ki ti bu txiga nes ki bu fla-s abo é kabuverdianu, es ta bu ta odja logu ta El brilha na enkanta, odju, ta né? brilha. Ah, dja N bai Kabu Verdi, país mutu lindu, algen mutu sinpátiku, não sei kê, dja bu ta ten kel orgulhu, né? Mas ami N atxa mi diferenti pamodi ami N kria na Purtugal, N fika la ti 12 anus, ami sénpri nu staba djuntu di kabuverdianus. Na undi ki nu ta moraba, N kria na na tipu na kau di baraka, si kes ta flaba barakas antis, so kabuverdianus. N ben pa Fransa djuntu di kabuverdianus. Purtantu a minha vida foi senpri asi, senpri asi. Nha kriolu é diferenti pamodi nha mai ku nha pai ka ta kre pa nu falaba kriolu na kaza, era so purtuges. Kriolu foi más ku internet, internet ta kes kuzas di live ta obi, ami ta obi txeu lives na kriolu, dja ta ba ta ta ba ta panha kes palavra ki bo bu ka konxe ô ki bo bu ta fla na purtugês. Dja ta fika diferenti. Fala tanbe ku nhas amigas ó ki nu sta la na Fransa, nu ta fala más kriolu entri nos. Dja kriolu ta bira más Más leve, né? Aiá, Más leve di fala. exatamente, ta bira más leve di fala. N atxa, N atxa pamodi kila. Pamodi ko ki kes ka ta kria pa bu falaba kriolu? Pamodi kel kuza, es ta pensa ma ó ki bu sta pikinoti, ma si bu fala txeus línguas, Ma bu ka ta fala un lingua dretu, ki afinal é tudu akontráriu. Foi provadu ki ó ki bu sta pikinoti, más lingua bu fala, más lingua bu ta bu ta Klaru, guarda. klaru. I, i alén disu, un kriansa ki ta papia kuatu lingua, el el ten un, un supostamenti más intilijenti ki un ki un algen ki ta papia un lingua. Pamodi kuzê? I, pur izénplu, la bu pode prende sô purtugês, bu pode prende fadu. Prende kultura di fadu. Imajinemus bu ta prende kriolu i purtuges, dja bu ta prende morna, bu ta prende funaná, bu ta prende, bu ta mistura ku fadu, nton bu ta ben ten kel kel kapasidadi kel dizer di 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 kria novus kuzas i di i di lida midjor ku ku monti monti situasons. I ku tudu spiriensias ki bu ten ki bu akumula ne, talves oji bu ta konsigiba difiniba vida Pa bo, vida é kuzê? Vida pa mi é ser feliz. Ser feliz, né? É, exatamente. Ami N atxa na vida bu ten ki ta faze kel ki ta pô-bu feliz. Kel-li ki é más inportanti. O restu, vida feliz, prontu, saúdi ta bai djuntu ku el, abo si bu ten saúdi bo é feliz, né? Mas N atxa ma au fin é felisidadi. E felisidadi é ta ben si kalhar djuntu ku un otu palavra ki ki é amor, né? Amor nunka nunka ka ta ka debe sta divorsiadu di palavra felisidadi, pa kenha ki já é amadu já é feliz, ken ki ta ama tanbe já é feliz. Pa bo kuzê ki é amor? Amor pa mi é é ason. E di kel manera di ki kel algen ki gosta di bo di si manera di aji ku bo, si manera di rispita-u, kila ki pa mi é amor, é amor. Pamodi fla-u ma N ta ama-u é ka igual si mostra-u ma N ta ama-u, é diferenti. Dja pa mi prova di amor é tudu kel ki bu ta mostra, ki bu ta mostra-m, modi ki bu ta mostra-m ma bu ama-m. Kel-la ki é prova di amor. Ya, i nu sabe ma txeu bês ten pesoas ki ta fla, N gosta di bo, mas ka ta ka ten kel kapasidadi si kalhar di di dimostra tudu kel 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 sentimentu i kel i kel amor. Agó, kuzê ki más bu ta bu ta orgulha del na bu vida? Ami nha orgulhu é. N atxa ma kel ki kel ki N tene ti gósi, mas é ka tipu materiais né, é nha kaminhu ki N faze ti gósi, kel ki N konsigi faze mi sô ti gósi, pamodi óki bu sta bo ku bu namoradu es ta fla, ah. Es dos es ta konsigi. Mas ó ki bu sta bo só, es ta pensa ma bo só bu ka ta konsigi, né? Pamodi bo é mudjer, ma bu ka ten kel kel kapasidadi, si kalhar, di txiga la undi un omi pode txiga, né? Mas oji ami N ten nha kaza, N ta mora mi só, N ten nha trabadju, N ta viaja pa undi ki N kre. Nton, no fin, ao fin e ao kabu, bo é un algen autónomo, né? Ki ta, ki ta anda pa si, ku si própi pé i ta faze kel ke, kel ke kre na, na vida. Exatamente. Ten algun lugar na Kabu Verdi ki, ki bu ta kre konxe, ki inda bu ka konxe inda? Ki obi fladu so di nomi si, odja, odja foto. Txeu lugar. N ta kre konxe ilhas, inda N ka konxe. Inda ka konxe ilhas. N konxe so Santiagu i axu ki Santiagu tudu kau inda N ka konxe, mas ilhas kel-li é inpurtanti tanbe pa mi pa N konxe, ta faze parti, ta faze parti di Kabu Verdi, né? Abo kel dja poi un ku más ténpu, né? Poi un ku más ténpu, ku ku más disponibilidadi po. Mais ténpu. Mas N atxa ma ta leba ténpu tanbe di konxe tudu kel-la. Sin, klaramenti, klaramenti i dipôs bo é un algen ki. Ki tene txeu vontadi di konxe i sima bu fla bu bo é kapaz ne bo é kapaz di da bu proprius pasus bo é kapaz di konsigi tudu kel ki tudu kel ki bu kre i ja bo é bo é vitorioza ne bo é vitorioza nton ten tenpu ne ten tenpu pa konxe Kabu Verdi pa Si kalhar pa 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 ser un embaixador di di Kabu Verdi né pa kolegas di trabadju pa fla ami di Kabu Verdi n konxe li n konxe la n sai N ta fla-s manenti n ta fla-s sia. Ya i pesoal sima nhos pode nota né ki es konversa li sta sta sabi mé sta ótimu né foi un konversa spetakular ki si kalhar N ka sabe te kuandu ta ten otu oportunidadi di kontenpla ku prizensa des sinhora li, pamodi el fla ma el ta bai já já, ne? Ki dia mesmu, ne? Sesta-fera. Ya, sesta-fera el ta el ta bai, mas antis di el bai ku tornu, el fla ma el ka sabe da, mas antis di el bai, bu sabe da ku tornu, ne? Ku tornu gó ka sabe da. Ami ka fla nada, N diskunfia. Ah, gosi, ku tornu nu ka ta pode ali pamodi, enfin. Mas kal ki un ultimu mensajen ku ta dixaba pa pesoas la na kaza? Ah, ultimu mensajen ki pode dexa pa pesoas é pa nhos ser filis. Kila ki é más inpurtanti na vida. Felisidadi é segredu pa pa bo tanbe bu ten es sorrizu maravilhozu e muitu muitu bunitu ki bu ten i pessoal nton oji foi kela ki foi nos konversa ku ku Sonia Varela foi un prazer konversa ku bo Obrigadu. i ate brevi ne dja nhos sabe kal ki é nos mison senpri. Si bu manxe sédu, dipôs ti noti bu ka djobe un vídiu di djuntu, bu ka subskreve, bu ka partilha, nada é fetu. Nton dja nhos sabe nos propózitu. Nhos faze tudu kes pasu la pamodi pasu pa filisidadi é sta ku djuntu na téla.